Thulu kan thleng thei kem? Hi hliakhlainak le thlan thingpur thu hi ka ning tuk. Ka sim duhmi cu duhdawtnak lam ngan sawn sehla. Zo in so duhdawtnak thu ti vek siar paih ding? Pu Hua, thutluknak cu na tuah zo maw? Ziang thutluknak so ka tuah ke? Khuapi lo thu kha. Zo, mem na thu kha. Poprip thih na ṭih maw? Ṭih hlah! Ka lo sim fiang lawlaw ding. Thih ka ṭih lo na ti cu na thi lo ding tinak a si lo khaw. Na lungkim tinak ti aw! Hi cu thuthar si hi kha cio fe, zo hnik aw. Kum zabi 11 ih hlomi khuapi a si. Hello. Hey, na ca kha ṭha ten siar thei lo maw? I tluk ca siar tlak lo cu ziangtin so ka siar thei ding? Asile ziang an siar rero duh? Ah, hnihsuak um ka ti deuh ih, pu cu na zuar thei lo cia. Mi hnaihnok hmang tak na si hi. Mai zawn lawng ruat ih midang hmuah ziang ih siar lo hmang pa na si hi. Hei, na pa in tuzan rawl ei tlang ding ih lo hngah kha. Zangthal ih tlun van zoh cu na paih tuk lai si maw? Vanlam zoh cun biang ah mitthli luang thei lo pi. Nan zianghman lungphan hmel in na ummi a si lo. Mep kha lem a si. Zo in so a lem ti? Ka la sal thei tuk. Aw, mak tuk lawlaw. Keimah tlukin na hrokhrawl ti ka thei tuk. A ṭha, tu cu kan dinhmun a bang aw. Tu cin cun kan bawm awk tawn a ṭha ding. Bawm na ṭul si ahcun ka kut ka lo san cia si mai. Zo awla mep vun ti lang ve ten, thirhuang pawl le rangto pawl, hmaikawr bun pawl ti vek, ziang ralkap ti vek pawl maw si an ra pawt ciamco hi, an ra sal lo ding ti zo in sim thei. Ka hmin cu Poprip in run auh mai uhla. Aw, na rel thluh hrih lo maw? Aw, thei zik te. Kei khal bawm ka ṭul ve ten in bawm ve cu a ṭul ding. Khatlam khatlam in kan ṭha tawn uh pei uh. Cu vial si ko. Kha, zan ah dai viau ding hi hna lo ti hlum thei ding. Bawm na ṭul le in run auh mai. Hei, na rualpa khi ciang vak lo mi si. A besia tuk lo. Malte a hmuh hmak deuh men. In ruat dah lo tuk ih. Ziangtin maw ka lo ruah ding? Ka pa si ka rel. In uar maw? Ziangti vekin? Rualpi vekin. Cuti loin ziangtin so na ruah? Si e, rualpi vekin ziangkim rel thei thluh si tiah, nau vek duhdawtnak si lo. Mai thutiam hman thlun thei lo ti vek ka hua tuk. Si e, ani cu hi vek ringring si ko. Na tlansan zomi cu ziangah ra kir a ṭul nawn? In ngaizawng hlah maw? Theih na duh ngaingai maw? Duh e. Lingblai le tin um awla ka lo sim ding. Ralring aw maw? In ngaizawng hlah aw. Mailan, hi cabu ih na nganmi hi a um ngaingai maw?